Shalom. Tapasada marohatta, tapukama parminggota, maredde mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di porbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Saya paeling mapinggol mutu au, hapogani paluahon au, saya homa gabe dolok batu partanu batuan di au, gabe hutana goting lau panguluhon au, ai hodo partano batu aku hian dohot pangodiaku, jala alani guarmu sai iringi rungonmu jala toguonmu au, tu hodo au ale Jahoba marhaposan, sai unang ma paurak au saliling nililingna, sai palua ma au marhite-hite hati goranmu, haleluya. Haleluya. Ale Tuhan debata, amani saluhut para sini roham, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taonon na haleaon doot siak ni bagi, saat rodi hau na pinar silang, setupahi hami marhite-hite asi ni roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak kaholongon ni rohami di akka si taonon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, doto di perbadia marhite-hite hami. Amin. So
tangihon hamu patik ni debata na tersurat di tolu Musa bidu 10 sia ayat 37. Di baheni radoti hamu masaluhut paretakku doot uhumku jala ulahon hamu akai ai audo jahuba atong rap mangido gogo mahita sia tuhata lao mangulaon no hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai parbuhui mahami mangulaon no hobar tu patik mi amin. Tatau poti madosat tanah gudangi diadopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu nasahatu dusan, jala ama para siroha, dang lomor hamida hamatian ni pardusa, mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana, ido dipangido roham, alani i umbahen dipangido hami, saya sudah timaturu-turum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami. Asa margugu hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu dosata. Ungop kop hita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati gora ni debata hita marhite ibana. Asa ngapon ma di debata na digejang. Rohani
Hatani debata nagabe epistel di minggu tap sadarion imanatar surat sian buku sada Korintus bindu tolu mamuka ayat sada satu ayat sia sada Korintus bindu tolu mamuka sian ayat sada satu sia marsikak soring mahita majaha pangulani Kristus do aka parbarita nauli aupe ali akka dongan dang tarbaen au makatai tuhamu ujui songon natu akka partodi sadok songon natu akka pardaging do jala poso-poso di bagasan Kristus susudo hupayunu pot tuhamu dada si panganon hian aidang terjalo hamui ujui gari nuaing gari sotar jalo hamu dope aetong dope hamu pardaging ayanggo masa di hamu pangiburuon dohot parsalisian dang pardaging hamu jala marangehon ruhut hajol maun aida paroha hajol mau kamu molo adong namadok sisian ni Paulus doau jalan sadaan sisian ni Apolos doang goau ai ise Apolos ise Paulus parhalado do nasida parhitianmu gabe porsea jala ganup hobbar tu pangalehon ni Tuhani di ibana Audo manuan Apolos do abornokon alai debata do patubuhon asa dada rajuman namanuan manang napa bornokon debata na patubuhonido dos do namanuan dohot napa bornokosa alai ganut do majalo apana hobar tu pangalaon nabi ai dongan pangulan ni debata do hami hauman ni debata bagas ni debata do anggo hamu ido sahatna martua do akan natumangion hata ni debata jalan nau piotsa amin.
Tahati dakon maha porsiao tai, songona hina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portiwion, rap mahita madok. Au porsia di bata jahuba, ido ama pargugono sahatu dusan, atu mapalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana ni tubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sintok dia, adorang sahubuan, ido tuhata, natumohon na bernit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal do ibana dihau binar silang, na tua tu benua tu rudung ditanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, nama naik tu surgu, laudul tu siamun ni debata jahuba, amanai parguno satu dosani, disima ibana, pai mamula suku tu tanoon, mangumi halak na mangulu doot namate, au porsia ditodi purbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau palnia halak Kristen akan nabadia, doot dia sesani dosa, dohot diatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak na umate, dohot dia hanguluan na sora sudah. Amin. Tikting masa Minggu 12 Februari 2020. Bagian na parjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu seksagesima namar lapatan ono puluari adorang so haheheon. Do tema tua ni halak na daulat marroha. Bagian na paduahon dadana nasorang. Nah di hari Rabu 8 Februari 2020 di basa-basa otu hatta dadana bawa dia mata martua sitopul SH inata Clara Borusi Hombing. Inganan nasida Jalan Rawageni RT itu RW nomor 2 NIR sada 2 opat onom masuk Wik Laodikia. Hipasdo dadanaki nang natorasna. Bagian na patuluhon padidion na badia. Di hari sadarion Minggu 12 Februari 2020 di parmingguan arian pukul 10. Patu paon nuhuriata do padidion na badia tu tolu halak dadanak ni ruas ni huriata. Bagian na papaton nanaing marbagas. Tik-tik parjolo. Naing majalu pamas-masu parbuga sama Erwin Saputra Situmeang, anak ni Amata Ulis Sukanto Situmeang, tubuh ni Inata Elmida Boru Pasaribu, ruas ni HKBP Raumangun, Dohot Orwana, Yohana Patien Boru Sidabutar, Boru ni Amata Janner Sidabutar, tubuh ni Inata Mesdiana Boru Nababan. Ruas ni HKBP Depok Sada Nasian Wik Laodikia. Pamas-masuon dari Sabtu tanggal 25 Februari 2020 di HKBP Depok Sada. Palimahon ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu 12 Februari 2020 gabe ruas ni HKBP Depok Sada ma keluarga ni Amata Edward Paulus Saputra Pajahitan, Inata Mona Lisa Boru Hasibuan, rap dohot dua halak yanakon. Inganan nasida perumahan nuansah Indatolu Blok Asada Pasir Putih Sawangan. NIR 2003 masuk Wik Jericho. Nasida Rosian HKBP Loban Pinasa. Pinangidoma turuas baru asa jonjong nasida di ingananna. Maulate Hudul Muhammad. Bagian napa onopon ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 12 Februari 2020 pida harwason sian HKP Depok Sada
Ima keluarganya Mata, Fritz Hendrik Siregar, Inata Meliana Boru Silalahi, Rapno 2 Yanakon Nasida. Inganan Nasida, Jalan Manggis Raya nomor 133 Depok, Nir Onop Tolu Opat, masuk tuwik Galilea. Nasida Fidda Harwason tu GKI Jemaat Kota Depok. Bagian napa pituhon, titing nasojina hahon, dohot barita parhepengon, tajahama di warta jemaat elektronik nadi paradeni huriatta, marhite-hite WA Group Wiktabe. Songoni matiting masa di huriatta di bagasan mingguon, sadi pas-pas itu hatta may tau sangap di goarna. Songon boru Samaria mangalapai tu sumuri ape somoy sombuasna mula hulak pe mangalapi tungtuani maro Jesus manjohon auroy gangoluani Sombong
damai ni debata na sumuruk sa salu na roha. Ima mangaramo ti hati-hati do pikiran muna di bagasa Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Horas madita, hatani debata turpuk jamita di mingguta sedarion imasian pesalmen 110 sia ayat sada sahat bait walu takas mata bayu tiut sono matana. Mertua mahalak akan daulat marpangalaho aka namar marpangalahon patit ni debata. Mertua mahalak akan mangaraduti aka panidangyon nay akan mangalulibana sian nasaroha. Kuhut akan sumangulahon hagiduhon akan makapungi akadalan nay. Nunga ditonahoko akaparetam siraduta situtu. Out ni say marsihoho akadalaku mangaraduti aka aturanmu. Dungi daktagamo tarurak aku molo say huparatehon sudi akatonami. Say madok mauliate maudiho sian hati goran niroha. Molo huguruhon aka uhum ni hati gorami. Say radutak kudu akaturami unak tuk tadikon aku situtu ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hatta na hinaholongan di bagasa Kristus Jesus. Khatuaun diterjemahkan di itu kebahagiaan di hata Indonesia. Kebahagiaan secara umum adalah cita-cita manusia, dambaan umum dari setiap manusia. Dan konsep umum dari manusia, kebahagiaan itu diperoleh adalah apabila semua keinginan dapat diwujudkan. Dan alat untuk mencapai keinginan itu adalah materi atau uang. Maka kemudian sampai hari ini manusia berjeri lelah mencari uang, mencari uang. Dan itulah lagu yang dilakukan anak sekolah minggu. Apa yang dicari? Uang. Apa yang dicari orang? Uang. Uang siang malam pagi. Uang, uang, dan uang terus menerus. Tapi pertanyaan bagi kita sekarang ini, kita mau diajak untuk merenungkan. Apakah dengan uang itu semuanya dapat dibeli, termasuk kebahagiaan? Mari coba kita renungkan. Orang yang memiliki banyak uang, belum tentu bahagia. Itu kita lihat dari konsep Alkitab. Dan dalam realitas keseharian juga. Karena tidak semua dapat dibeli dengan uang. Dan tidak semua keinginan itu selalu sesuai dengan kenyataan. Misalnya, umur panjang tidak dapat dibeli. Umur panjang itu adalah anugerah dari Tuhan. Dan itu dijamin di dalam Alkitab, di dalam Matius 6 ayat 27. Bodo tacaha jolo di hata bataki Matius 6 ayat 27. Di hata batak na idok songonon. Isi hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo saas tagajang na anggo siang pakol sohon ni rohana. Di hata Indonesia idok, siapakah di antara kamu yang karena kekhawatirannya dapat menambahkan sehasta saja pada jalan hidupnya? Fasilitas kesehatan dapat dibeli, tetapi umur yang panjang tidak dapat dibeli. Umur yang panjang adalah dambaan dari setiap manusia. Tetapi tidak semua manusia berusia panjang. Alani mertua do bejol mabolo pendek umurnya, masih adakah kebahagiaan bagi orang yang umurnya pendek? Apakah semua yang berumur panjang berbahagia? Aung do huboto ngagajang umur saya holsoan ibana diga piala pon di Tuhan ya. Allah yang do jolma nang nong marumur onok 5 tahun do 70 holang marsahit ebegui mate na marwawin na. Na biara mate. Nah berarti soal kebahagiaan itu bukan soal banyaknya uang kita tadi. Karena umur itu tidak dapat kita beli.
Itu salah satu yang tidak pernah dapat diatur oleh manusia, yaitu waktu. Terserah kepada Tuhan. Yang kemudian Bapak Ibu Saudara, rumah yang mewah dapat dibangun dengan uang. Tapi rumah tangga yang bahagia tidak dapat dibeli dengan uang. Rumah mewah, bolo goda kepek tabu itu tabangun jabu nasabel gani garejaon, bahkan mungkin ubal gasyanom muse. Alai, bahagia do kita tinggal di Bagasani sebagai rumah tangga? Tidak. Rumah tangga yang bahagia tidak dapat dibeli dengan uang. Kemudian Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, dengan uang memang kita dapat melakukan banyak hal. Tetapi tidak semua kehidupan ini dapat kita beli dengan uang. Karena apa? Paulus mengatakan dalam 1 Timotius 6 ayat 10, kalau orang terobsesi dengan uang, maka dia melakukan banyak kejahatan dan kemudian menarik berbagai derita kepada kehidupannya. Isada Timotius 6 ayat 10 di hati Indonesia idok sonon. Karena akar segala kejahatan ialah cinta uang. Sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka. Uang perlu, tetapi terobsesi dengan uang tidak akan menjamin kebahagiaan. Idua sarap taboto do cerita ni Raja Midas nasian Persia yete. Ketika dia berdoa, ahas ilionoku dipangidu roham tuho Raja Midas, ninna debatani mana. Terobsesi memana do mas hati hai. Leom madiau pasu-pasu, asayai hujama igabe mas. Alai wala cahali mangidu doda nukonidang boy mulak ninna, olu tuan ninna mana. Iliot debatana mai, nungi di rokma, nung ngabe, lomom manuang, dia na jinamam, pasti mai gabe mas. Ijamai mana mas singgah sanana, gabe mas singgah sanai. Manortori memana marlas ni roha. Nukoni di jamai mana, tembok ni stananai, gabe mas. Sai manortori mana, marulupulu pibana marlas ni roha. Ala nilas ni roha na ingalujay mana marsurat memana na yung majalo sinubang. Roma boruna, tibuang ma, panginuman, tileot tibana. Di jabay mana panginuman ni, gabi mas do aiki, mabiyar may bana. Roma borunay, ay wasa marsak kwa mong ninna. Say na yung dihaul borunaw may bana, alay say di oray. Days matangan na tu borunay, gabi mas ma ng borunay. Nukon ni morong-orong may mana mga dungi, ay dangadong lapatan ni Sudi. Romay natay, ayahan na masa amang ina, unang chonok ko tuwawin na. Asali pa chonok inatay, say litum may mana turus, gabi songoni macarita na daknyat tu sabi muse. Rupanya kalau semuanya bergelimang dengan harta tadi, tanpa ada roh untuk hidup di dalamnya, itu juga bukan jaminan kebahagiaan. Masih sangat panjang lagi kalau kita urai. Maka hari ini firman Tuhan memberi kepada kita jalan bahagia menurut konsep Alkitab. Bolo di Bibel tahun di dok nomor 2 ima na mangarado ti patik ni debata. Bolo tabereng tu pesalmes sada, ayat sada, dohot hat ayat tolu, di dok kosongonon, sa ujahakon di kita, di pesalmen bidu sada. Mertua mahalak nasoolo mangihuton tahinya kapar jahat, jalan nasoolo jongjong tudalan niya kapar dosa, jalan nasoolo sahutulan dohot akka pangarehe. Say patik ni Jehovah dolomo ni rohana, jala say ido dipikiri rohana arya dohot borngin. Songon hau do ibana na sinuan di topi ni batang aik, namar perbuehon perbueh na, di hajujup ni dikina, bulung na pedang ulo manos, jalas de na niulana majadi do. Hatwaon, di bagasa konsep ni Bibelta, yaitu kebahagiaan menurut konsep Alkitab adalah apabila melakukan hukum Taurat. Kenapa berbahagia? Yang pertama sekali dia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air. Dia terhubung dengan sumber hidupnya, yaitu Tuhan yang menjamin kehidupan.
Bolo di bagasan nido, totulak pola mabiar beaha si pangano do sinu memersugut. Karena apa? Airnya terus mengalir. Bolo sa sitong na, bolo nok sa kabona do hita do debata, dang pola be mabiar riba, aha do si pangano marsugut, doot aha do si inumon marsugut. Ay ido no biarra na dihabiari jolma, dilihat portibion rasa nuay. Bolo sinuko penaposo, ay buah sadang marhaso hotar do beho. Ay suadong do piamang modal niba. Modal lau marhua, ay aha alangon nami marsugut. Begitu konsep umumnya. Padahal di Matius 6 ayat 34 di sana dikatakan, jangan khawatir akan hari besok, sebab hari besok mempunyai kesusahan sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Saya do bolo masih porsak kasusan nabi akka ari. Odo kebahagiaan na paling utama ima bolo nunga merasa terjamin ngoluniba sonari. Merasa terjamin ngoluniba marsugut. Takku boto boy sudihita na pungudison tahapor siyai do di debatado ngoluta manang dihita sendiri. Bolo nang di debata sa ngoluta totudang rumik be holang na mangulahol lomo ni rohana nama mangaraduti patik na unak kasurahan ngoluta sonari asa marsangap debata marhite-hita isido kebahagiaan ni hita. Amo kamanami do inanami saya na lebih bahagia do najulo hulala di huta tikiswa pala huboto hamajuan. Buasa danga do pola ya huparukilhon songo dia model pakaian. Dakya pola marukilau tu dia hiling-hiling. Itu tahe kainang hiling-hiling do warna nama dalani. Danga dok pola hata dihami refreshing. Asa refreshing juga hitan hinna. Ay dakya hona pres ni lala ngulu. So songoni do terus ngulwi. Do paru kilon holak saya do paru kilo kuhinan di tiki metau di huta. Ay diga pemangan. Waktu itu saya sangat bahagia. Holak kuang gua butini nunga bawi kanasi sedabur mangan nama abagu ya mangan diga pe masaki ya diga pe juon na. Holang mangan tobus na mangarato ina lakso mangarato do pe hati kai. Selesai semuanya. Sesungguhnya sesederhana itu saja hidup ini. Tetapi kemudian keinginan kita memperumit kehidupan kita ini. Da apalah sederhana dunia pakaian akamang do tamuinan. Asa unang ngalian dong. Asa leon debata pakaian asa mangukupya kadosata do. Ay dimula na irang marpahaya si Adam do si Hawa. Alay nuksaha may tatu kejadian tulu. Di leon debata ma bubat ni binatang. Asa dong pakaian na sida. Lau marhua menutupi aurat. Itu saja fungsi pakaian. Alay dia kana perpudiano gabe rumit do pakaian ate. Apalagi belum berapa tahun yang ragudang do marsa akama. Alanya ha? Aitat bawang jahit. Alanya ha? Alani sinuansa. Ay hampir tiap bulan noyang bona tahun. Coba jo. Bolo ni huto bona tahun ni hula-hula. Ni huto bona tahun ni dongat tubuh. Ni huto mamuse bona tahun ni tulang. Bona tahun ni parsahu tahun. Bona tahun ni we. Piga manuansa ikut paradio na kamang do tamina. Dulunya tidak ada persoalan pakaian, asal madok pakaian, asal malas. Yang gosonari mulai sian warnana sahatu modelna. Nah, karena itu Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, kalau kita sudah merasa terhubung dengan Tuhan seperti pohon yang ditanam di tepian air yang mengalir, maka kita juga harus sampai ke sana. Sederhana melihat kehidupan. Kalau Tuhan sudah menjamin hidup, maka kita tidak mempersoalkan hal-hal yang rumit yang lain. Nah mengikut, ketika kita sudah ditanam di pinggir aliran air yang mengalir tadi, maka kita akan menghasilkan buahnya pada musimnya. Ada waktu-waktu di dalam kehidupan kita ini. Maka kita juga harus mengikuti hukum alam yang diberikan oleh Tuhan. Sudah partikian ikonisio tamai do lomoni rohani debata.
Hurak sehat tahun na tuluarion. Jadi, bolo modo mi bahabe turus harian na ya situ daging sudidok si majuju. Saya naik kucoba gerak badan, hirana bakabak kulala. Bah, natung berzudo HP de bata, adong waktu na modom, adong waktu na karejo. Alai holani gabe maol ma di bayi jolma, ditiki waktu modom, ngagudang jolma nuaing karejo. Ditiki waktu karejo, saya dong jolma na modom. Da suhar-suhar rupar nguluan, jalatab badwa kapar sahiton, atong taihutum ma waktu ni de bata, ido mabain bahagia. So nak sayo somal hujami tahon, coba maju danak, saya hira ama-amay mana tikidak danak, bahagia nung uluni, mana ngama-ama, nung ama-amay bana, saya hira remaja nung say mana. Lasso bahagia, susah nung uluni hulala. Ala dia kalau dia bertingkah sebagai anak muda lagi padahal udah tua, edang mengizinkan be. Parjolo dugul-dugul nga saya sidang boy marlojong belo akan aposo. Dan bobe manor terdoh lan na asik. Maka karena itu menghasilkan buah pada musimnya di sini maksudnya adalah mengikuti waktu Tuhan. Dan kemudian orang yang ditanam di pelataran Tuhan tadi di dekat air yang mengalir tidak akan layu daunnya. Apapun yang diperbuatnya pasti berhasil. Pasti berhasil dari paru kilom madi kita. Berhasil bukan berarti dari jumlah daripada apa yang dibuahkan di sana, tetapi segala yang dilakukan pasti berguna. Bahkan ketika gagal juga itu berguna, merendahkan hati bahwa segala kehidupan berasal dari Tuhan. Mulat mahita musa itu turpuk tadi son, di ayat onom diturpuk tadi kon, dungi dang tagamon tarurakahu, molo sayhu paratatehon sude akatonami. Nasa-nasay mangaraduti hata ni debata tukso tagamon tarurak. Na parjulu sahali misala taringot tu pakatayon, bolo diingot do hata ni debata na di Jakobus sada sa plusiay na madok na huapoy mahamu akadongan kanuk jolma girgirma mananginangi bakol makatay bakol tarimas ninna. Asal girgir mananginangi las ikon kemungkinan salah makatay ikon macay mek-mek. Alay bolo pagirgirhu makatay ikon godang peluang na gabi salah diaka pakatayon. Dan tarurak, dak tarurak jaladang be menyesal diaka na mangaradoti patik ni debata. Maka karena itu Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, kalau kita mau berbahagia, mari kita hidup di dalam Tuhan. Karena kebahagiaan bukan soal berapa banyak yang kita miliki, tapi soal bagaimana kita melihat segala yang baik dari apapun situasi yang ada dan mensyukuri dari apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Saya mertua mahita toktong di bagasan pernguluanon. So ngonima dihamu natoras na mabuan na kadat danak sididion. Saya mergugu mahamu mengajari kaya na kota asaya dung remaja non nasida bolo disukun buasa buano motar diri so hatusi na julay say ruminggas mahamu majaha hatani debata asaboy patorangot mula. Nanti boleh dibaca dari Kejadian 17 karena baptisan itu adalah lanjutan daripada sunat yang dilakukan oleh Tuhan. Di sana Tuhan Allah yang mengambil inisiatif melakukan perjanjian dengan Abram dan tanda perjanjian adalah mengerat kulit katanya. Dan kemudian kalau kita membaca di dalam Kolose 2 ayat 11 dan ayat 12, di sana Paulus mengatakan bahwa baptisan itu adalah sunat rohani yang dilakukan oleh tangan Kristus, yaitu penanggalan tubuh yang lama. Maka baptisan juga adalah tanda perjanjian keselamatan dari Tuhan. Di surat ton guara tubuhku hanguluan, jalatar surat gabe dongar ruas di huria na adong di portidion. Margugo manok kamu, laos alani ido, anggo di tradisi ni HKBP, bulu tardidi di Rokmon, mangalap goar, sian, joron itu hatta. Anggo di hita na jolo, salilek so tardidi, dang di jodo pe guara, siucok, si butet nindado. Nasonarion dope naksosorang dope tu portibi ngai bae guarra. Ise guarra inatong si Ronaldo
ise guarna si Ronald Messi, ise guarna bolu borua, Maria Kolopaking itu, manang na dia maka guarna. Nah, alai wolo di tradisi ni AKBP, nung terdidi mangalap guarna kinsia kuria ninda. Laos tahapur siaido guarna yang pehoni asa di pasu-pasu di batai gabe guar si pajujubon. Margugu mahabua kamang do tamuinang, gugutan na parjulo makajari na sida, ikon uringgas sita marminggu siya na sida. Asa unang masa, anak ko disuruh, manang anak ko diantar lah marminggu, hape na toras nadang. Dia kahurian na hubulu siya songoni, diantar anak ngay buti ni marminggu, ado kanti songoni parpunga lawi betu si, edang marminggu hamu, ando sore piamangin na mana, hape dang adong ganuk minggu holang mangantar dana hidup mana, ibana dang marminggu. Anggo hamu na tulu lak songoni ate. Ikon uburju do hamu marminggu. Ipasu-pasu de bata mahita, saya mertua mahita sa luhut. Asal di bagasar de bata hita, saya nelon di bata luli hita hatuaon. Tuata masu-masu. Amen mertangiang mahita. Mau lihat ele Tuhan, dihatam naktol has Tuhami. Hodo bonani hatuaon. Atong leom malihami tua na siya kuali Tuhan nami. Asa saya marlas di roha hami di ngulu nami. Ala huboto hami. Rap dot todo hami ale Tuhan. Dilas ni roha dot arsakpe. Atong pasiko mapasu-pasum di ganup ruas na hinokop mon. Saya pasu-pasu mahami. Isude panggulmiton ni ngulu nami. Asa huhasa bapok kami nadong. Saya parbisuhi mahami. Mulutong dilaw ko pasu-pasu di hami ale Tuhan sinamot hajol maun songoni nga kapangkat. Asaboy huida hami pajowom mo di hami marhiting. Imagabi pasu-pasu di keluarga besar nami doho dinahumaliak kami. Asa uju pogos manang mamora hami. Uju marsak nang lasroha nami. Boy huradoti hami patik muale Tuhan. Jala ido hatuaon na mga lobi na sa hatuaon nadong di Portibion. Alani i urupi mahami, toktong marhatigoran marpangalaho, isude panggulmiton ni ngolu, asa di bagasan ni marhamona nga kami, gabi puji-pujian bay sangap di huarmi. Pasikop mabuhal di daging dotol di ruas ni Huriam, mangaraduti na sa lomo ni Rohama li Tuhan sa minggu 7 luano. Pasupasok ka na niulan itakan na siya, duhot ak kausaha na maragam. Pasu-pasu man ang akayanakon, si burmagudang di bagasak kong, dia kaparsikola leo mabisuk ali Tuhan, paujukon parsikolan na. Dia kaparkarejo leon gugu na mardapot-dapot, do las ni roha mangula ulaw ni. Songoni dia anak do buru ni Huriam na sumarhasohotan, patongom masirokap ni Toldina. Dia karuas munang marhasohotan, na sosikop do peholong ni roha na sida, marhiti hasosorang ni danak, tukoma na mga leon, o na mamasu-masu, asa seorang danak di tongah-tongah ni keluarga nasida. Pagudang-udangon nasida bay sangap di kuarmu na badiay. Pinuji magwarmu ali Tuhan nami. Wamulateo kami mapasu-pasu. Na mga leo sa danak bawa di keluarga niya manami martua stopul do inang Clara boru siobing. Say pasu-pasu madadanahi sibur magudang di bagasak ko. Leo bisuk di natoras na. Lau pagudang-gudak ko niya nakon na di bagasan ajar na siya ko'y. Songoni matuludat danak na naik terdidi sonari, upasangat tami matuhoy, asa jakonom mo di harajom, leo bisuk nang ninatoras na mga jari na sida mamuday, di bagasan hatami, asa Tuhan nguluam musing ngulu na sida. Upasangat tami sa kaprabugason yanak buru ni Huriam, Erwin sa putra si Tumeang, Rabdot Oranna, Yohana buru sida butar. Say homali Tuhan napahotto parsaripion na sida, marite pasu-pasu parbugason. Nang adat na dibuhul pe di hari 1 tanggal 25, homa nama jong-jongi, asa marture sa luhut na. Hujako kami di bagas alas ni Roha. Keluarga niya manami Edward Paulus Pajaitan do inang Mona Lisa buru asibuan. Rabduho yanak kon na sida. Naong ro tu Huriamon jala hujako kami sa daryon. Pasu-pasu manasida gay pasu-pasu di Huriam hakabipede poksada. Jala pasu-pasu ma Huriamon. Gabi habauran di pasu-pasu tunasida. Songoni manang di keluarga naborkat siya Huriamon. Amanami Fritz Regar do inang bursilan laki.
Sai gabi pasu-pasu manasida di huria soranganna. Pinuji maguarmu ali Tuhan nami, upasahat kami manang ruas ni huriam na marsahit, buloso haguara kami marsada-sada, tukoma na madulo jala madauni, asa hisar nasida, mulak tungolu sigan upari. Pargugoy aka keluarga na pature-turehon, asa di bagasan pos ni rohani sihirimon, dohot parsihohoto di haporsiaon tuho. Ali Tuhan, ruas ni huriam akan namarulang tahu pe, sahay parrohay mamamilang yari ning uluna, asa dapotan rohana bisuk. Pinuji maguar mali Tuhan nami, sudema ulaw ni huriam hakabipi, siyan hatopan do dia kahurian na marserak, homa na mamasu-masu. Di ulaw nami dito nga ni huriam hakabipi depok sanapi, tinaupatupahami po ti parasian, sa ibuhay rohanay marsada-sada, law manupahi ulaw ni, dia kaulaw para si rohaon, do ulaw sosial, asaong pakyon nami piliani, pahebakon pakpobasyoni. Tuan nami, bang sudut negara nami ope upasahat tami matuho, say perbisuhi jala pargugoy ma, sudi aparatur negara nami, niuluhon ni Presiden nami Jokowi, pajongjong uhum do tasitongan. Pinuji maguar mo Tuhan, sa minggu ngulu nami tujulu, say uluhom mahami jala pasu-pasu. Ya kapangiduan na sotar pajujur, asin roham mapasingkopon, at tunguloy mapangiduan namion, nausobaw kami, ola di bagasang waranakmu Kristus Jesus Tuhan siyoko pami. Amen. Tapasaha mapilirta na duminggan, tulibata utapuji Tuhan tamaredehita. Sa
luas ni tu hata na hinahalongan di bagasa Jesus sa mahita tulau palidion na badia. Maredi hita buke de 146 ayat 1-2. Aliaman namin na di banua gijang, narodo hamin tujulob mabuan na kadat danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anakom, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangiahi hangun luas sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, amin. Atau kamu kadongan na mabuan danak si didionon, tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion nin namadok akasisian na, pudehamu masa luhut bangso, didihamu manasida tu bagasan guarni di bata ama, dohot anak dohot di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahon itu hamu. Jala ingot ma, saya nadong anakku dohamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot ni didi, dapotak kanguluan. Alay na so porsea, hona uhum sogot. Tangiho kamu ma duhut hatana tersurat di surat isi Markus. Adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa dijama. Lai dipisah ngakasisian neima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dogma. Luasamu maka danaki rotuahu. Unang orehamu nasida. Ay dia kasih songoni do harajaon ni debata. Natutudo na hudokot Tuhamu. Manangi sipe anggo sosongo danak ibana macalo harajaon ni debata, dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka danaki, dia pehom matangan natu nasida, mamasu-masu nasida. Di hamu kadongan, nama buat danak si didionon, dunga ditangio kamu hatani debata taring otu padidion nabadiai, nuaik pe, hati daku kamu majulu, hata hapor syautai. Au pursea sada 2 tulu. Bangu humi. Do dihatai. Noaik pe alusi hamu mahata tau sukut tonon na perjulo. Dibangi dohamu nuaing didio na kadat danakon tu bagasan nahi na porsyamuna alus na dibangi do rohana ami. Son orang gugur be. 2. BH naulu dohamu mamulai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata alusna naulu doha ami. Patuluhon. Naulu dohamu marsuru nasida tu gereja. Do tu perguruan ni Huria Protestan asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulu dohami atong nuaik pe tapasahap malasida tu dewata marhite-hite padidion na badiay udul mahamu Roma 7 na parjolo
Baik, Mas Aldi. Ale Novarini Nauli Sagala. Hudidi maho tu bagasan guar di bata ama, do tu bagasan guar di anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guar tol di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo mo Tuhan racaun na rori saliling-ililing na. Amin. Ale Danfril Sionatan Gultom. Udidi maho tu bagasan guari di bata ama, do tu bagasan guari anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guari tol di perbadia. Amin. Ya. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo mo tu harajaon naro di saliling-ililing na. Amin. Silakan. Dari bawah, dua tangan, ya. Ale Ivana Yoselin Immanuela Nababan. Udidi maho tu bagasan guari bata ama, tu bagasan guari anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guari tol di perbadia. Amin. Tunggu ina. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo mo tu harajaon na roli saliling-ililing na. Amin. Silakan. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami akadat dan ako tuho. Jala di jaku kodo na sida gabi anak komo marhiti-hiti padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni ala Kristen na sida di tanoon. Jala gabi paniad di hanguluan na saliling-nililing na. Asi maroham do di akanatora sinat dan akon. Saya pargugui. Jala ajari mana sida manugu-nugu dan ako tuho. Asarap na sida taruli dia ka artani harajaummu. Amin. Marete hita. Laos rimba hita jong-jong. Sahak mapiliat tanata babungotu di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Odo haroruan ni saluhut sililo na denggan dut nasau libasa na maulitus. Hupasahat tami masin elom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam duhut di portibion. Buhay marohanami marhidi-hidi todim. Asalam utadahami gudang ni sililiom itu hami. Asalam girigir hami madok mauliate tuho. Marhidi-hidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
aliama namin na di benua gijang, say pinarbetia magwarang. Say Roma harajaon, say saud malomoni roham di benua tongaos sangolan di benua gijang. Leo matuhami sedarion hanguluan siap hari, sesa madusa nami, song panesa nami di dosa nilongan namar dosa tuhami. Unak kami to giyoto panguncunan, palua mahami sian pangago. Ruas ni Tuhata na hinokop ni Jesus mula mahamu di bagasad dami. Jala-jala hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Ipasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Isodakon Tuhan debatama bugina tuho. Jala asi marohana midaho. Idopakon Tuhan debatama bugina tuho. Jala dipasaur ko madamena tutodim. Amen. Amen. Horas malita. Pangido hami matujulo ruas na baru. Do natorasnya kadadanan atardidi. Say julo hita masih jalangat ruas tak. Tujulo mahamu ruas majalan. Alani situasi ini inganan. Silakan Amang Inang langsung ke sini. Allah, shalom baita. Silakan sini aja di sini.